ani marnym słowem, natomiast pan prowadzący, to pewnie reprezentujący tą spółeczkę, tak poprowadził spotkanie, że udowodnił nam, że to my jesteśmy wszystkiemu winni, że oni zmienili stanowisko. Tak, i oni zmienili stanowisko. Prawdopodobieństwo popełnienia przestępstwa. W ogóle zrobiliśmy przestępstwo poważne, żeśmy w ogóle im oddali towar. Nie byłoby towaru, nie byłoby problemu, nie byłoby działalności, by nikogo nie utopili. W związku z tym jesteśmy tutaj niektórzy utopieni na kilkaset tysięcy złotych. To jest nie do odrobienia. Jednemu hodowcy powiedzieli, jeżeli nie oddasz nam teraz towaru, to za poprzednią fakturę nie otrzymasz przelewu. Świetne. To są dosłowne fakty, jeżeli chodzi o wniosek, ja mam nadzieję, że w najbliższym czasie, jak najszybszym, będzie ten wniosek rozpoznany przez sąd po to, żeby w jak najszybszym tempie móc przystąpić do sprzedaży przedsiębiorstwa. Tu nic nie ma. No, proszę pana, nie można powiedzieć, że nie ma. No, mamy ziemię, mamy budynki, mamy maszyny, tak? Maszyny z Sopotu. O jakich budynkach pani mówi? O jakich budynkach pani mówi? Wszystko, co pan widzi z tyłu, tam gdzie stoi, że tak powiem, budynki produkcyjne, wszystko należy do spółki. Tylko jest przyczepa, a reszta? Nie, proszę panią, wiem dokładnie, ponieważ akurat to ja sporządzałam wniosek i wiem dokładnie. No ale czym dłużej to trwa, tym bardziej się mi wszyscy w plecy, tak? Ja zdaję sobie z tego sprawę. Pani jak zwykle nas poucza, jakie jest prawo. My wiemy Nie, o nie pani. pouczam Tak, pana, bo zdaje pani, ale nie, zawsze nie pani mówi pomogę. to samo, ale my mówimy o konkrecie, o fakcie. Czy możemy tak? Nie, pani zawsze mówi, prawo jest takie. My o tym wiemy, pani o tym mówi już od miesiąca. Tylko dlaczego nie robicie nic w tym kierunku? Robimy, złożyliśmy wniosek. Nie, pan sam odpowiedział, że w związku z tym, że złożyliśmy do prokuratury wniosek o oszustwo, zdaje się, że prokurator okręgowy w Gdańsku przychylił się i jest wszczęte śledztwo o oszustwo, widzi przesłanki. Podejrzenie popełnienia. A pan usztywnił stanowisko, powiedział, że w związku z tym to nie, o restrukturyzacji nie możemy rozmawiać, bo... Nie, no nie mogliśmy rozmawiać, bo nie było rozmowy. Ja nie będę przez pana usta rozmawiał z właścicielami, prawda? Przepraszam, jest... Nie, oczywiście masz rację, tak było. Dokładnie tak. Chciałabym sprostować. Nie mówimy tutaj o restrukturyzacji, jest to zupełnie inna forma postępowania. Mówimy tutaj o postępowaniu upadłościowym z układem. Taka opcja jest możliwa i jest to możliwe obecnie, nawet w momencie, kiedy zostanie powołany sędzia. Tak? Tak, ale już stoimy tyle czasu. Jest nas teoretycznie około 60. Możliwości mamy różne, ale każdy dzień przez odsuwania tego w czasie pogłębia tą... Jeżeli Państwo złożycie jakąkolwiek propozycję w tym zakresie, ona na pewno zostanie rozważona. Obecnie cały czas, jeżeli chodzi o zarząd poszukuje cały czas osoby, która mogłaby zakupić całe przedsiębiorstwa po to, żeby móc dalej... No miała pani inwestora strategicznego, proponował nam 15% wartości długu. To byli Nie było 15 na to, co ostatnio było. Natomiast Wycofał się? z tego, co mi wiadomo, to tak. Bo się zrobiło za głośno w mediach, tak? Nie, to był znajomy pana Bastiana Janiszewskiego, kolega, który... Kto był czyim, to proszę. Pomówienie, no. Może pana sąd zaskarżyć. Informacja jest jasna, jeżeli chodzi o inwestora. Teraz poszukujemy takiego inwestora, który mógłby dalej produkować tu w tym miejscu. Szanowni koledzy, ja myślę, Bojanowski moje nazwisko, może miejmy prośbę do pana prokuratora, żeby w końcu postawił stan oskarżenia nie tylko zarząd spółki, ale i również syna Grzegorza Bastiana, który wyprowadzał pieniądze. I może to spotkanie tutaj, jeśli się nagłośni, może pan prokurator podejmie kroki, jest Prawa i Sprawiedliwości, jak sama nazwa. No i trzeba by tych ludzi wsadzić w tej chwili co najmniej na 3 miesiące, żeby nie mataczyli i nie wyprowadzali majątku. Mamy wieści, jakie zakupy czynią pan Grzesiu Bastian, jakie spółki w tej chwili zakłada i założył kilka miesięcy temu i ile milionów wyprowadził. On zarabiając 3 tysiące miesięcznie, kupuje maszyny za setki tysięcy złotych. Ma takie wiadomości, to proszę Przedstawimy. Proszę nam tylko skontaktować z panem Bastianem i pokażemy mu, gdzie on ma. Możemy pojechać do niego, może pan pokaże, gdzie on jest. Apartamenty w Sopocie za miliony złotych. Takie informacje proszę przecież wiemy jak się likwiduje spółkę w ten sposób, żeby nikt nigdy pieniędzy nie dostał. Po to się pan mówi jest gołosłowny i stanowi pomówienie. Jak zwykle, dobrze. Jak pani myśli na ochronę?
Ta pani w ostatnim dniu dała mu 500 000 złotych. Bliżej proszę, bliżej, nie tak daleko. Cały mój dorobek. Pani nie będzie słyszała. Że składa wniosek o upadłość. Czy pani to nazwie upadłością czy kradzieżą? Bo dla mnie to jest złodziej. Słyszałeś stronach. Słyszałem. Ja rozumiem, bo Jeżeli, ale nie, powiem pan, zagwarantuję panu jedynie to, że zgodnie z przepisami, jeżeli zostaną spełnione przesłanki zarzutów, tak? Spełnienie zarzutów, to wówczas ja mam taki przepis, dałem mu fakturę, którą podpisał. Już nie rozmawiam, bo pan mnie obraża. Mam taki przepis, dałem mu fakturę, według przepisu należy mi. Ja tak co mówię tutaj do pana. Taki przepis, który powinien mi zapłacić za moje kury, a nie ten przepis nie, ona teraz wyciąga inny przepis, nie? Ona ma swój przepis, a mój przepis jest taki, że jest faktura podpisana i ma 7 dni do zapłaty. Ten przepis nie interesuje mnie, bo ona chce pieniądze. To są te przepisy. Czy pani to rozumie w ogóle? Czy pani kojarzy te sprawy? Nie, proszę pana, ja z Właśnie. panem nie rozmawiam. Nie kojarzy pan. Bo póki co tu jest około 30 osób, a tylko pan obraża.